шайн доьзална вочу хӀуманца доӀа ма делаш. Маккахь вехаш хилла волчу вай вашас дуьйцу. Шен доьзалхо вара, чӀогӀа дика вара иза. Динца а, ламаз-мархица а чӀогӀа дика вара иза. Дикачу агӀор шегахь хьаэца дуккха а масалш долуш вара иза. Дешарца дика къахьоьгуш, дика ларош вара иза. Университетехь доьшуш къахьоьгуш вара иза. Университетехь цуьнан экзаменаш тӀекхача а йолуш, цхьана буса экзаменаш тӀехь болх беш вара и 12 даллалц. Со дӀавижа меттаваьлла а волуш, соьга тӀе а веана, элира цо буса 12 долуш: «Дада, со жимма аравалийтахьара ахь, мохе вер вара со жимма, кӀадвеллера, садоӀур дара ас», аьлла. Ас элира цуьнга: «ХӀан-хӀа, хӀара араволу хан яц, буьйса юккъе йоьдуш ю вайна, хьайн дӀавижа садаӀа», аьлла. Цул тӀаьхьа кхин соьга хӀумма а ца олуш, шен нанна тӀе вахара иза. Шен нанна тӀе а вахана, нене дехар дира цо: «Нана, ахь алахьара дадига, со аравалийта алий, ахь аьлча аравалийта магара со цо», аьлла. Цул тӀаьхьа цуьнан нана тӀе а еара суна. Нанас элира соьга: «Аравалийта и кӀант, экзаменаш тӀехь болх бина шен кӀадвелла, жимма садаӀа чу вогӀур ву», аьлла. Ас элира: «ХӀан-хӀа, ара ца валуьйту, араволу хан яц хӀара», аьлла. Шозза-кхузза дехар дира соьга нанас, и аравалийтахьара аьлла. «ХӀан-хӀа, ца валуьйту», элира ас иза, «хан яьлла хан ю хӀара», аьлла. Цул тӀаьхьа тӀаьххьара аравалийта элира ас. И аравалийта аьлла, цул тӀаьхьа сайн дагахь доӀа дира ас: «Аравалахь, АллахӀо могуш-маьрша чу ма кхачавойла», аьлла. Иштта доӀа дира ас сайн дагахь. Цул тӀаьхьа и кӀант аравелира сан. Цул тӀаьхьа со метта дӀавижа хьалаваьлча, наб ца кхетара суна. Айса сайн доьзална дина долу доӀа дагадехара суна. Пайхамара ма аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шайн доьзална вочу хӀуманца доӀа ма дойла аша аьлла. Цхьа сахьт дӀаделира и араваьлла, чу ца вагӀара иза. Ши сахьт дӀаделира, чу ца вагӀара иза. Цул тӀаьхьа нанна тӀе а вахана, нене хаьттира ас, и ма хьевелла аьлла. Нанас элира соьга: «Са ма гатде, Дала мукъалахь, чу вогӀур ву», аьлла. Кхо сахьт дӀаделира, чу ца вагӀара. Ӏуьйра ламазан молла а кхайкхира и чу ца вогӀуш. Цул тӀаьхьа ламазе а вахана, маьждиге цӀа веача хаьттира ас цуьнан нене, цӀа веаний аьлла. Нанас элира: «ХӀинца цӀа кхаьчна вац», аьлла. Цул тӀаьхьа адамийн маршо ларъеш долчу Ӏедал тӀе а вахана, цаьрга хаьттира ас: «Цхьа а велла висина аьлла, кестта хилла хаам буй шуьгахь?» аьлла. Цара элира: «Бу», аьлла. «Сийсара авари йина цхьаъ велла, керла хаам бу вайгахь», аьлла. Ас хаьттира: «Велларг мичахь ву?» аьлла. Цара соьга элира: «Дарбан цӀийнехь ву», аьлла. Цара сайга аьлча, дарбан цӀийне дӀавахара со. Со дӀаваханчу хенахь, цу дарбан цӀийнехь велла Ӏуьллуш сан доьзалхо вара. Ас шена доӀа дина хилла волу, АллахӀо могуш-маьрша цӀа ма кхачавойла хьо аьлла, ас шена доӀа дина хилла волу сан доьзалхо дарбан цӀийнехь велла Ӏуьллуш вара. Ткъа дас боху: «Со ма ву сайн доьзалхо вийнарг. Ас айса ма дина цунна и доӀа, со ма ву и вийнарг», бохуш дуьйцу дас. Пайхамара аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Сахьихь Муслим чу деанчу хьадисехь: «Аша вочу хӀуманца доӀа ма дойла, шайн догӀмашна а, шайн доьзална а, шайн даьхнина а. Аша и доӀа дийр ма дац, шу доӀина жоп лучу ханна и нислахь, АллахӀа шу доӀина жоп луш бен». Муха дийр ду дас-нанас шен доьзалхочун доӀа, мостагӀчунна деш санна? «Дала хӀаллаквойла хьо, Дала дӀаэцийла хьо, сийна цӀе ялийла хьо», бохуш, муха дийр ду дас-нанас шен доьзална вочу хӀуманца доӀа? Хьан деган стом ма бу иза, хьан бӀаьрган нур ма ду иза, ма де шаьш шайн куьйга шайн доьзал хӀаллак ма бе.